mama llulla majella mataq llaqtanchikpa uqan kichkan wawqillaykuna panillaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimarininchik informativo lunes a viernes chaykamuchkanchik a través de redes sociales, plataforma digital, chaynataq riki a través de Radio Agricultura de CG Lambrasa. Chayna wawqillaykuna panillaykuna en breves momentos, cualquier momento, Radio Agricultura enlace kachkanqa. Tenemos pequeñas fallas técnicas, ojalá chaykunata solucionaykulaspanchik riki prontamente, chaynapi riki automáticamente ña riki imam hora yaykunata yaykuykamunanchikpaq. Bien wawqillaykuna panillaykuna, bien wawqichallay panichallay, chaynaqa riki ña kaypiña programallanchik kunan chunka punchaw abril killa, chunka punchaw abril killa riki wawqillaykuna panillaykuna, paqarinqa 11, paqarinqa 11 abril killaña kachkanqa, hinaptinqa ña Semana Santa, Pascuas nisqan hawanchikpiña kachkasqa wawqillaykuna panillaykuna, ñuqallayqa piensachkarqani riki huk semanaraqmi faltan, faltachkanraqmi kay actividadninchikkunapaq y casi nada wawqillaykuna panillaykuna, chaymanta tiempo kaptinqa rimarichkasunchik riki, pero avanzasunchik kay wakiq willakuykunata. Manchaq paqarin minchakunapas chay Semana Santamanta imaynam kay Huamanganchikpi llaqtanchikkunapi apakuchkan, a ver, chaykunamanta rimachkasunchik. Vamos a promocionar también algunas actividades por Semana Santa, maykunapas apakuchkan, chaykunatapas promocionachkasunchikmi, porque no somos también malas personas, manataqmi criticallatachu criticanchik, sino también wawqillaykuna panillaykuna promocionaypi chay turismo nisqan promocionaypim rinanchik lliwchanchik wawqillaykuna panillaykuna. Pero kay willakuy Limapi yachasqanchik hina riki kunan punchaw paro de transportistas apakullarqa, nichkankuraq paqarinpas kanqam, manam kunan solución kanchu, paqarinpas kanqam nispa riki. En pleno paro wawqillaykuna en pleno paro protesta kachkaptin chaqaya wañuykachillanku Grace Segarra Melgar, 28 años, payta sicariokuna wañuykachillanku justo kay mercado de Boca Negra Callao nisqanman richkaptinku, paysi riki iskay uña warmakunata riki mana mamayuqta saqiykullan, y chay warmakuna riki piwanya maywanya quedallanqapas riki, chaymi ayllukuna mañakuchkanku justicia nisqanta riki wawqillaykuna panillaykuna, chay riki kaypi policiakuna riki nichkanku imaynanpiraq haykaynanpiraq kay wañuy apakurullanman karqa, chaykunatam riki taqwichakuykuchkasunchik, yachaykullachkasunchik, hinaptin riki amaña mas kayna wañuykuna kananpaq nispa riki. Marri, mari, marri, mari riki kay programallanchikpi wawqichallay panichallay. Ay kay parumanta rimaptinchik qayrika parupas manam respetachinchu kay sicariokunata en pleno paro, mientras policiakuna llapa militarkuna Limaman lluqsikuykun rika cuartelninkumanta pachakninpi waranqanpi chay protestaqkuna cuidanankupaq huklawchanpiqa wañuy, waklawninpiqa wañuy wawqillaykuna panillaykuna, ni kay parupas ni kay parupi chay lluqsiq policiakuna, militarkuna, marinkuna paykunapas ni respetachinchu kay wawqi paninchik llaqta masinchikkunata. Imanintaq kay kay sicariato, chay asesinato, chay cobro de cupos nisqankunamanta autoridadninchikkuna, autoridadninchikkuna wawqillaykuna paykuna rabiapaq llakiypaq kaykunata rimarinku y mana riki ñuqanchik chaywan acuerdochu kanchik wawqillaykuna pallaykuna mana acuerdochu kanchik kaykuna rurasqankuwan. Imatataq ninku paykuna? Por ejemplo, congresista José Cueto, chay Marinmanta rika, oh, jubilado Marín, paymi chay doble sueldo, congresista doble sueldo, paykunam leyta ruwakuyku riki doble sueldota chaskikunankupaq. Mana ñuqallaykupaqchu leytaqa ruwakuniku, lliwchapaqmi ruwakuniku leyta, lliwta ñawinchaychik, pedazochallanta ñawinchankichik nisparaqmi chay Marín masin chay huknin riman aw wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypi imatataq nin kay tayta Cueto, actual congresista de la República, nin, señores transportistas, yachasqaykichik hina wañuy kachkan, lluqsiychik calleman antibalayuqyá, carroykichikmanyá churachiychik chay láminas antibalas nisqankunata, chayniyuq puriychik. Wawqillaykuna paykuna ciertopas chayniyuqñachusmi purina, pero kaykuna rimay, o sea, kayna rimayta kay autorakuna niwanchik hinaptinqa prácticamente imatañataq suyaswanchik autoridadninchikkunamanta. Si autoridadninchikkunapuni niwachkanchik protegikuychik ya antibalawan, láminas antibalas carroykichikman churachiychik, qamkunapas antibalayuq purikuychik. Entonces antibalayuqllaña chiqaptapuni pues purina kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Nis imayuqraqtaq puriswanchik. Si ni autoridadkuna ni atichkankuchu, astawantaq kay delincuencia chay mirakuchkan. Aw, astawanraq wañuykuna ni policía militar ni marintapas respetankuchu. Mana respetankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero autoridadninchik kayna antibalakunawan churakuspaykichik puriychik niwaptinchik wawqillaykuna, imaynatataq qam sintikuwaq, imaynatataq qam yuyaymanawaq? Qanmanta allinchu chay paykunapa niynin? En vez de leykunata sumaqta tiqupachaykusunchik, chay delincuentekunata uchku wasipi tiyachinanchikpaq, chay sicariokunata hapiylla apirusunqa riki cadena perpetua, más o menos chaynallapas consuelo kanman kunanqa antibalayuqya puriychik, qullqikichik kanmi suficiente, pagaychik ya, sí o sí pagaychik chay debe este chay mañasusqaykichikcha nin riki aw, pagaychik. Entonces mana wawqillaykuna pallaykuna autoridadkunamanta kayna hamuptinqa ña kanñachu chay esperanza nisqan riki aw, ya no hay esperanza prácticamente. Imatañataq suyawaq wawqillaykuna pallaykuna? Justamente kaypi kachkan huk meme, un bonito meme por cierto, ahí está un carrito, chayta waqtachanman churaykusunchik. Kaypi transportista riki aw, chofer, cobrador o transportista bajachaykuchkan carronmanta, alton kachkan riki, uracham nichkan viva el paro de transportistas. Y kay hanachampi nichkan riki, nos están matando, el gobierno no hace nada. Es cierto, si gobierno pone nichkan transportistakunata antibalayuq puriychik, gobierno pone nichkan transportistakunata antibalata churaychik carroykichikman. Entonces, ¿qué más podemos esperar del gobierno? Si kay congresoqa, kay mama Boluarteqa ocupakuchkan kikillankupaqtaq, ama chay ley hayparunanpaq leykuna chinkachiypi, chay denunciakuna chinkachiypi, kay leykuna karqa, allin leykuna kay delincuentekuna contranpi chaykuna chinkachiypi. Hinaptinqa imatañataq suyaswanchik autoridadninchikkunamanta? Aquí no se parece que llamada telefónica no se va a poder hacer esta recepción, no sé, no me llego. Estamos ocupaditos, no estamos para estas llamadas todavía un ratito. Y además no vas a poder contestar porque napim kachkan, computadorapim kachkan kay nanchik. Red ninchik a través de la computadora no se va a poder contestar, pues. Ya. Chayna wawqillakuna, imataraqtaq suyaswanchik autoridadkunamanta? Nada, pues, nada, prácticamente. Más bien gobierno kay parokuna kan, movilizacionkuna kan hinaptin más bien calle wichqaypi preocupakuchkan rikaw. Calleta wichqaykullan kay Plaza Mayor nisqanta wichqaykullan y chaypi riki hawka mama Boluarte riki uyarayachkan rikaw, wichqarayachkan. Porque protestakunam yaykuramunman nispa. Si protestaqkuna efectivamente wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw chayarusqakus hasta el Congreso de la República. Ahí está Plaza Mayor de Lima. o Plaza de Armas de Lima ninkutaq riki, kaypi qhawaykusunchik a ver. Manaña runa yaykunchu Plaza Mayor, turistakuna manaña yaykunqañachu, así que se fregaron los turistas. Chay parque muyuriqpi kachkan riki turistakuna atendena riki restaurantes, cafés, hasta misamanpas iglesiapas kachkan Plaza Mayor. Entonces, wichqawtinkuqa ya no hay para ir a la misa. Ahí está un escuadrón de policías. Parque, alguna vez puricharqanchik parquekuna yaykucharqanchikmi manapas. Yaykuchaykuspam chaypi luchakunata mana kachkanchu, no sé, mana yuyanichu. Pero sí hemos entrado al Plaza Mayor los anteriores. Varias veces hemos ido a la Plaza Mayor. Ahí está. La Plaza Mayor de Lima. Totalmente silencio, todo en rejas esquina a esquina. A ver, más kaymanta rimarispa kay congresista, a ver, kay congresistanchikkuna mana niwanchik churakuychikyá antibalawan nispallachu. Astawanqa tumpawanchik wawqillaykuna pallaykuna qullqichanchik kasqanmanta, negociochanchik kasqanmanta, imachapas ruwachakuyniyuq kasqanmanta, o sea, según estos malos congresistas ya no debes hacer nada ya wasillapin tiyakunayki, wasillapiña quchpanayki, mana lluqsinaykiñachu, manaña negociota ruwanaykiñachu, manaña, o sea, prácticamente manaña imatapas ruwakuspaqa imatañataq mikullasunchik, imawanñataq pachakullasunchik. Icha llapa llaqta masinchikpachu kachkan sueldon como de los congresistas, como congresistapaq sueldon kakun 24 mil, 25, 26 mil soles mensuales. Porque bonokunatapas a propósito eran paykuna ruwakuykunku rikaw, más achkacha sueldon chayananpaq, porque sueldonqa riki 14 mil, casi 15 mil llamiki, pero paykuna nata ima sutin paykuna riki bonos nispakuna hurquykuamunku sutikunawan, incluso función congresal, aparte ña kachkanñataq sueldonqa por ser congresista, otro bono tay por función congresal chaytapas hurquykamunkuraq. Entonces chayniyuqkunata mirarachinku sueldonkuta, chaymantapas rimarqanchikña pasaq programakunapi. Kunanqa ima niwachkanchikña kay congresista? Los emprendedores son culpables. ¿Quiénes son los emprendedores? A ver. Lliwmiki kanchik. Icha kakuchkanchu empresakuna imapas chaypi lliwchanchik trabajakunanchikpaq. O paykuna hinachu llapa hatillinkichunkunaman, llapa paykuna kastankunaman contratota quykun, claro, paykuna qullqisapa riki, feliz congresopi llamkapakuchkanku. Pero kan riki ima negociopas llaqtanchikkunapi rikaw. Hay restaurantes, hay tiendas, hay bodegas, hay peluquerías, cevicherías, a todo tipo de atenciones al público, por ejemplo, vendedores de repuestos, mecánicos, talleres. Chaykunatan tumpachkan kay congresista. Qamkuna muchayuq kankichik kay llapa delincuencia mirakunanpaq nispa. Entonces, sichu mana emprendedorchu kanki, mana kanqachu negocioyki, tinqa imamantataq mikunki, imamantataq pachakunki. Icha congresopitaqchu kachkan, icha municipiokunapitaqchu kakuchkan, tanto tanto imaninchikmi chayta qullqi, sueldos millonarios, Congresitakunallapam kan sueldonku wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta runapaqqa manam kanchu. Manam kanchu prácticamente. Yanqa chiki llaqta runaqa suyallanchik kay congresomantaqa ña niwachkanchikña antibalayuq llamkaychik nispa transportistakunatapas. Ya prácticamente lliwpas antibalayuqña llamkana. Y kay congresista nichkan, qamkunami qullqiyuq kachkankichik, los emprendedores son culpables porque han generado dinero. Chay qullqimanmi hamunku. Entonces, paqwaychu amaña kay congresistakunapa nisqanmi hina qullqi ama qullqiyuqña kasunchik, manaña ima ruwakuyuq kasunchik, hinaspaq manaña imatapas ruwakuspaqa imawantaq mikusunchik, imawantaq pachakusunchik. Es el colmo de estos congresistas, wawqillaykuna pallaykuna. Con cada cosa que vienen estos congresistas, ya no sé qué se puede decir a estos congresistas wawqillaykuna pallaykuna. Aquí el otro, Imanintaq kay congresistakuna kay sicariatomanta mejor sicarios peruanos, sicarios venezolanos kunata wañuchichun. Sicario pura sipinakuchunku. Sicario pura wañuchinakuchunku, o sea, kay congresista kay Perú suyunchikta tikrayta y chayman chayanqa wawqillaykuna pallaykuna, chayman chayanqa. ¿Ah? O sea, guerra de sicarios. Kananta munan kay congresista wawqillaykuna pallaykuna, guerra de sicariatos kay Perú suyunchikpi. ¿Ah? Chaqa nichkan. Sicarios peruanos eliminen a sicarios venezolanos. Y congresistas de Fuerza Popular chayta nin wawqillaykuna, ahí está, congresista Edwin Martínez lanzó propuesta que nuestros asesinos maten a los asesinos extranjeros. ¿Ah? Nos matan o los matamos. ¿Ah? Entonces ya kay Perú suyunchikqa imamanñam chayanqa kayna runakunawanqa a ley de la selva. Ima ninanchik chay ley de la selva wawqillaykuna? Yunkapiqa riki llapa imapas qawan qawan yachakun uywachakuna uruchakuna. Manachu cuidakunki huk imapas hatunni hamuykusunki mikuchakurusunki. Ah, mana hatunllachu uchuychakunapas ah. Uchuy uruchakunapas kan hasta sischakunallapas kan yunkapiqa llapa urukuna mikuq. Ahí está, vamos a escuchar esta propuesta, no sé si llamarlo propuesta, pero inata uyariykusunchik. Imanintaq kay mana allin congresistanchikkuna. 1.200.000 ilegales. Ilegalidad es sicariato, es delincuencia, es asesino, es violador. No merecen estar en nuestro país. Ya nos tienen prisioneros en las calles, somos prisioneros, pero somos prisioneros más de nuestro miedo a enfrentarlos. Qué bueno lo que ha dicho la congresista Patricia. Ojalá que nuestros asesinos asesinen a esos malditos y no los dejen seguir asesinando al pueblo. Bien, congresista. Deporten a todos los extranjeros, 1.200.000 ilegales. Ilegalidad es sicariato, es delincuencia, es asesino, es violador. No merecen estar en nuestro país. Ya nos tienen prisioneros en las calles, somos prisioneros, pero somos prisioneros más de nuestro miedo a enfrentarlos. Qué bueno lo que ha dicho la congresista Patricia. Ojalá que nuestros asesinos asesinen a esos malditos y no los dejen seguir asesinando al pueblo. Patricia, mayqin Patricia era chay rimaq Patricia Juárez o Patricia Chirinoschu. Que nuestros asesinos asesinen a los extranjeros. Oh, kaywan ima niwachkanchiktaq kay congresista wañuchinakuy kachun. Y justo kay rimayman ña tupamuchkanña huk huk rimay ya. Huk rimay, kunallan chayta nisunchik, rika. Creo que vamos a tener solamente media hora de programación, me parece, no sé. Ah, porque estamos ajustando algunas cositas. Bien, entonces, no sé, qam ima imatataq niwaq kaypi achka kunkapas chakirun achka rimaytaña uyarirunchik congresistanchikkunamanta. Congresistanchikkuna niwachkanchik ya cada uno llamkapakuychik antibalayuqña. Congresistanchikkuna niwachkanchik wawqillaykuna panillaykuna. Ahí está, pónganse antibalas. Kay uranman niwachkanchik. Qamkuna qullqita rurasqaykichikrayku kachkankichik chay llapa suwa delincuente hayaq nispa. Kunanñataq kay congresista, no sé si se llamarse congresista nichkan, hayachkan a la guerra de sicarios, a la guerra de pandillas, a la guerra de organizaciones criminales. Chayman hayawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Porque niwachkanchik que nuestros sicarios maten a los sicarios. Ahí está la carta abierta, wawqillaykuna pallaykuna. Que los ronderos maten a esos delincuentes. Porque como el gobierno ya no reacciona, wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué vamos a hacer? ¿Cuál es la solución? Ima solución tataq haypasunchik manaña ni Congreso imatapas rurayta munanñachu kay llaqtapa favorninpiqa. Prácticamente kikikichikña defendikuychik. Niwachkanchikchu manachu? Prácticamente niwachkanchik de que ñuqanchikpa kan llaqtanchikkunapi suwachanchikkuna, chay suwachanchikkunas manaña suwawananchikñachu, más bien chay delincuentekunataña o venezolanokunataña suwananku, wañuchinanku, asesinananku. O sea, no sé, maymancha haykuwayninchikta munachkan kay congresistanchikkuna. Prácticamente allin umayuqchu kay congresistanchikkuna icha tullu umakunachu icha mana allin pensamientoyuq runakunachu kay congresopi kachkan chay paykunaqa munasqankuta rurakuchkanku yanqachaspanku. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Pero paykuna kay congresistanchikkuna kay atiysapanchikkuna imapi masta aguanakuchkanku? Paykuna aguanakuchkanku mastaqa leykuna ruwakuypi. A ver, imaynataq kaykurqa kay kunan punchaw kay Limapi kay protestakuna, chaytapas qhawaykullasunchik rikaw, porque a veces redes socialeskunapi manam sumaqtachu chaqchurimunku porque prohibisqa kasqanrayku. Incluso congresokamas chayarusqaku, pero mana avenida Abancaynintachu, sino huklaw callinkunata. Y van a ingresar directamente al Congreso, ojo. En la parte Van a posterior, entrar al efectivamente, Congreso. en la calle. Estamos solo a unas cuadras. En la calle posterior tenemos el dron en el lado izquierdo de su pantalla, donde puede ver efectivamente que han emprendido esta ruta a Wakpiqa pie, mana rejakunapas corriendo, y kanchu, la avenida policía también en Abancayllapim kan medio rejakuna. de los manifestantes. Es la calle paralela a la avenida Abancay, la parte posterior del Congreso de la República. No sabemos si allí también se han puesto rejas en los alrededores. Es la calle Vamos a Andahuaylas. ver qué es lo que han decidido hacer. Bueno, algunos aquí comerciantes tienen miedo, pero hay que decirles que no son delincuentes, son transportistas, no van a saquear absolutamente nada. Es una zona, una calle, para ser precisa, que está llena de ambulantes también. Acá, claro, kachkanmi callichakuna, manam avenida Abancayllachu, rikaw. Riqsispaqa qipan callikuna, pero chay qipan callikunapiqa manam propuesta con protestakuna kanchu. Policiakuna harkayta harkachakullachkarqaku, vencerunku aqaya. Policiakunapas qipanta hapichkan. Han entrado hasta el Congreso ninku wawqillakuna, hasta Congreso punkunkamas chayarusqaku. Corre, corre, Ahí está, cantidad de comerciantes, wakpiqa mana wichqakunkuchu ni protestatapas riqsinkuchu paykuna. Donde entra la prensa. fuerza. Único chay Merinazo Y nisqan por ahí no hay chaypi rejas. wak Las rejas están callekunapi en la avenida Bancay. purikachakurqaku. Es por eso que los policías no querían que entren por Andahuaylas, pero ante el gran número estaban en desventaja y ellos han ingresado. Los estamos siguiendo. Señal en vivo para América Televisión. Siguen corriendo y dirigiéndose hasta el Congreso de la República. Vamos a ver si los policías han previsto todo esto, sí. Creo que hay reja más adelante. ¡Deja para allá la calle sus locales! Hay reja aquí, ya no dejan ingresar. Van a tener que desviarse hacia la derecha del Jirón Ancash. Rompiendo, rompiendo, la gente del pueblo, mira, estamos caminando y la policía, las autoridades, en vez que repriman esa fuerza que tienen con los delincuentes, los extorsionadores, mira, lo utilizan con el pueblo. No podemos caminar tranquilos ni siquiera manifestarnos entre la gente y la incomodidad de la inseguridad del país. Pero mira, como si nos reprimen para poder expresarnos a nosotros. ¡Qué malo! Correcto. Ah, Congresoman si yaykurullasqaku, pero huk lawchanta, huk waqtachanta, wawqillakuna pallaykuna. Ahora vamos a poner aquí. A ver, vamos a buscar más paro transportistas hoy. A ver, kunan. A ver. Aquí está el paro transportistas. Wakin empresakunaqa manam sayasqakuchu. Ahí está un pequeño ¿De qué le grupo. sirvió? ¿De qué le sirvió? Se hubiera operado del cerebro se hubiera operado. ¿Para qué? Para que pienses un poco más cómo llevar el país. Si ese mandado te queda muy grande, déjalo, porque a la final es, el pueblo nunca te eligió. Nunca, Nunca la la elegimos a elegimos. ella. Traicionera. Traicionera, traicionaste ¿Qué se a puede Castillo. esperar, pues, si traicionó a su A presidente? A Castillo ¿Por qué traicionó. mierda tenemos que hacer caso a los policías? Si los policías nunca hicieron caso a Castillo, que fue el mandatario supremo. ¿Qué pasó? Nunca. ¿Qué pasó? Nunca. En Castillo. Ari kaypi nichkanku, reclamankuchkanku, Castillo palaciopi kaptinqa mana militarkuna lluqsiyta munarqakuchu kay paroman, kay protestaman. Utaq kay delincuentekunaman mana, mana. Solamente policiakunalla, militarkunaqa mana. Ninku rikaw, pero kunanqa Boluartewanqa todos los militares han salido a las calles nichkanku. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Ahí están las rejas, están sacando las rejas. Ya. Vencieron ya ves. Ya vencieron. Una reja menos. Más atrás. Congreso punkum waq wawqillakuna, ese es Congreso, ¿ah? Congreso kayqa wawqilla, hasta Congreso punkukaman chayarullasqaku. Pero asuykuyta munarqaku masta riki, congresistakuna uyarichikunankupaq, pero mana chayaykurqaku chayta, justo puerta del Congreso. Chaykaman kay paro de transportistas chayarullasqa wawqillakuna pallaykuna. A ver, mientras kay paro kachkaptin, ha habido algunas cosas entre la población. Ahí está paro transportistakuna wakin rikurina rurakuchkanku transportista. Y paykunawan kay problema kan. Imata llamkankichik nispa. Bien, a ver, vamos a seguir viendo más cosas. A ver, a ver, a ver, a ver, desde el Congreso. Esto ha sido, a ver. A ver. Genera este cordón de seguridad y hay mucha tensión porque se arrojan algunas botellas vacías, vemos. Los dirigentes están tratando de generar la calma. Estamos llamando una ambulancia, estamos llamando una ambulancia. Parece que alguien se ha desmayado, hay mucha desesperación. Congreso, manda la ambulancia. En el centro de la protesta, muchas personas se inclinan, parece que hay una persona atendida en el piso. Bueno, en efecto, vemos que es un varón, es un joven. Lo están trasladando ya en una camilla mientras la Policía Nacional trata de contener a las personas que intentan cruzar hacia el otro lado de la acera en la avenida Abancay, en el cercado de Lima. Hay mucha tensión por esta situación. Mientras la policía resguarda, se les arroja también algunas botellas. Lo que quiere la policía es que la persona que es atendida sea trasladada con un grupo reducido de compañeros para no generar mayor aglomeración. Ya hay una ambulancia, vemos que trasladan a esta persona, desconocemos los motivos, pero estamos con Víctor Castillo, nuestro equipo en los exteriores del Congreso. Están jalando una de las rejas, están burlando entonces el perímetro que se ha generado, el perímetro de seguridad. Adelante, Víctor. Hola, muy buenas tardes. Efectivamente se ha producido un violento escenario en este momento aquí frente al Congreso de la República, y esto debido a la denuncia de un joven de 21 años de edad que había indicado que había sido agredido en el tumulto cuando trataba de llegar a este punto en la avenida Abancay, y de pronto él se desmayó y se generó indignación colectiva aquí entre los manifestantes, y esto debido a que este joven se indicaba a la policía de haber ocasionado esta agresión contra su persona. Debido a esto, se produjo un enfrentamiento entre los manifestantes y la policía. Enfrentamientokuna kaykurqa nichkanku riki. A ver si tenemos algunos también, algunos videitos más del paro. Chaykamallanchus mana llumpayqa karachu porque incluso Marina de Guerra del Perú lluqsiykurqa callekunaman kay paro ruwaqkuna amachanankupaq o chay paro ruwaqkunata chiqichinankupaq o hatikachanankupaq o controlanankupaq. Bueno, wawqillakuna pallaykuna, a ver, aquí tenemos más. El pueblo, la prensa, nada, se parcializa. El pueblo, ¿qué queremos? Si sube el arroz a 600 bolivianos, sube la azúcar. Esto es de otro sitio. Esto no es del Perú. Esto no es de Bolivia, creo. Ah, bien, wawqillakuna pallaykuna, a ver si llegamos a ver. Esto es poquísimo. Ah, más de 15.000 conductores para el Saicón, Lima, Callao, tanin wawqillakuna pallaykuna kay llumpa llumpay kay extorsión kunan kasqanrayku rikaw más de 15.000 únicoqa chay metropolitano llachik llamkakacharirqa rikaw. Entonces más de 15.000 transportistas han paralizado. Wakiq llamkaqkunapatas vidriochanta challurapunku, llantan bajarapunku, mana kasukuspa hinalla riki corrikachasqankurayku. Sí, a veces chay desorden nisqankuna kanma. Se genera algunos desórdenes. Kanmi wawqillakuna pallaykuna riki siempre kanqa. Incluso aquí hay otro, creo. A ver, sobre más kaypi lluqsimuchkan sasachakurqakum trabajunkuman chayaypi nispa riki wawqillakuna pallaykuna. Sasachakuykusqakus prácticamente trabajunkuman chayaypi, wasinkuman kutiypi o ima ruwakuyninkupas karqa chaypi sasachakurunku kay paro kasqanrayku nispataq rimarillanku riki wawqillakuna pallaykuna. Bien, kay partimanta riki masta avanzarispa, y ahí está. Hinallas paqarinpas kanqa paro nirqaykichik, hinallan paqarinpas siguisaqku, chaynataq Asociación Nacional de Integración de Transporte nisqan rimarinku. Este viernes 11 de abril chaytawan si kanqa paro. mana atendewankuchu, kunan mana atendinchu Congreso, más bien Congresoqa leykunata kikinkupaq chaynataq alcaldenkupaq, gobernador regionalninkupaq autorizaypi riki, imaynanpi porque mana kachkanchu candidatokuna rikaw, como caso Ayacucho, Ayacucho kachkan allin qhari riki Huayqui rikaw paykunapa kastan. Y mientras Huayqui mana riki este mana riki atinmanchu candidateayta porque ley prohibirqa rikaw. Y chayna kachkan como el Huayqui huk lawkunapipas rika justo paykunap kastankunata riki paymi allin liderninchik, paywan ganasunchik wakpi mana pay kaptinqa manan ganasunchu. Chaynapi wawqillaykuna pallaykuna yanqaña riki locoyakullachkanku. Hinaspanku riki chay leykuna aprobaypi paykunaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki mana kunan punchawqa ni transportistataq ni qhawarinkupaschu nada. Nada qhawarinkuchu. Kaqay kaypi paykuna imatan aprobakuykunku más bien? Más bien aprobakuykunku reelección de alcaldes y gobernadores regionales. Chaypi kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Chay paykunapaq importante, hinalla kay gobiernopi tiyakuynin paykunapaq importante, mana paykunataqa imananchu haykananchu kay llaqtapaq llamkayqa, nada, no les importa. Incluso cobradora nin, manam kay gobiernotaqa munanikuñachu hinalla gobernawananchikta nin wawqillaykuna pallaykuna. Kay cobradora, chay kay cobradora, ahí está la cobradora. Lluqsichun ripuchunku kay gobierno palaciomanta llapa congresantinkuna nispa. Claro, llaqta runa lliwñam piñasqa kachkanchik, pero qhawasunmi kay eleccionpi rika, kay eleccionpim qhawasunchik imayna haykayna kasqanpas. Chaynataq riki, chaynataq gremio transportista nichkan rika, kay Defensoría del Pueblo en vez de kay paropi yanapawanankuta ama ima wañuykuna sasachakuykuna kanan qhawarinanta yanqachawanku, chaymi disculpata mañakunan kay señor defensor del pueblo nispa nin presidente de AMETUR. Paypis indignasqas kachkan riki kay parokunapi, parokuna ruray munasqankuwan kay Defensoría del Pueblo mana allin rimasqanmanta rikaw. Mana chayllachu, mana chayllachu, si viene también otros paros wawqillaykuna pallaykuna. Otros paros, barrio chino yachasqanchik hina riki kay febrero, marzo parawan llumpa llumpayta kay Ica llaqtata lliw tiurullan riki yaku, yaku yaykurun naspa lliw wasikunaman yaykurun, lliw riki sachakuyman churarullan riki. Chaysi riki kay barrio chinopi kaqkuna paykunaqa yachanchikñam alli allintam protestaspaq protestakullanku paykunaqa. Chaysi nichkanku kay Panamericana Sur nisqanta wichqawsaqku. Chay qullqikuna qamurqa emergencia, emergencia ñuqaykupaq may chay qullqi imapas kanchu, ima mejorapas kanchu. Chay wayqukuna, chay mayukunapa, yakukunapa purinan chaykuna ni limpiayllapas kanchu. Total descuidado kachkan. Chay fondos regionales especialmente destinasqa karqa atendiwanankupaq mana chaypas kanchu. Chay qullqikuna de una vez ta hamuchun hinaspa atendiwachunku. Chaysi paykuna churakunqaku más o menos kay 15 abril killapaq, kay hamuq semanallapaqña, martes, martes 15paq paykuna citanakuchkanku paro del barrio chino, paykuna sapachallanku paro turanqaku hinaspa kay Panamericana Sur nisqantas wichqanqaku ari, paykuna wichqaspa allintataq wichqanku rikaw, barrio barrio paykuna riki organizakuykuspanku allintam paykuna lucharqaku riki chay 2022, 23 watapipas wawqillaykuna panchallaykuna. Y kunanpas seguramente chayta ruranqaku rikaw. Chayñata riki, chayñata niwachkanchik, justo kay congresistanchikkunapa rimarisqanta kasukuspanku kunanqa llaqtapa ejército ña rikuriykamun wawqillaykuna pallaykuna. Totalmente encapuchados, totalmente armados, escuadrón de la muerte Pucallpapi rikuriykamunña. Chaysi paykuna nichkanku, señores delincuentes, autoridades corruptos, policías, militares, violadores, todo tipo de chay mana allin ruraqkuna. Ña ñuqaykum kaypi kachkaniku. 48 horas para que se retiren, para que se vayan, para que abandonen la ciudad de Pucallpa. Pucallpapi rikurikaykamunku va este el escuadrón de la muerte. ¿Ah? Como mana autoridad kanñachu, autoridadkunapas niwanchik kikikichikña ya antibalawan churakuspayki defendekuychik, imapaqma qullqiyuq kankichik nispakuna niwanchik, y ahí está pues. ¿Ah? Autoridadkunapa nisqanman hina rikuykaykamun, y esto no es la primera. Awa Pucallpapi rikuriykamun, y seguramente huklaw llaqtakunapipas rikurimuyta qallaykunqa wawqillaykuna pallaykuna, o hasta Limapipas. Kikin congresista punim qayachkanku hina congreso ukupi, ¿ah? De que nuestros sicarios maten a los otros sicarios. Ah, entonces ahí está, pues lo que piden las autoridades va a salir, pues ya lluqsiykamunña escuadrón en la muerte. Y seguramente nichkanchik Lima puklakunapipas rikurikaykamunqa otros escuadrones de la muerte. Ah, y aparte paykunas mañakunqa ya ñuqayku cuidachkaykiku chay huknin suwakunamanta. Nosotros somos más paisanos. Ah, por cuidarte tienes que pagarnos. Ay, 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 salimos de otro, entramos a otro, entramos a otro y no podemos salir. Y mamaña haykuwachkanchikpas ka autoridadkuna paykunaqa llapachantaña amenazachkan, ah, autoridades, policías, militares, ejército, marín, pipas, maypas kakuy. Ñuqaykuqa lliwchawan enfrentakuykusaykiku ahí está la escuadrón de la muerte. Ah, chayta mañachkarqaku riki congreso ukupipuni, ah. Entonces ahí está, está saliendo y seguramente más lluqsinqa kaynakuna, wawqillakuna, pallaykuna. Kaynakuna más lluqsinqa seguramente. Ah, entonces, iman pasakunqa kaywan? Otra vez qhaliwarma, mamallay, mama. Ah, qhaliwarma. Bueno, kayta tukuchaykusunchik, qhaliwarmam yaykusunchik. Ah, kay congreso wawqillaykuna pallaykuna citaykunqa médico o cirujano plástico Mario Cavani nisqanta. Chaypis tapunqaku riki imayna haykayna kasqanta. Yanqa tapunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Yanqan congreso. Chay caso Rolexmantapas yanqaña kallpakachaspanku citanku, parlachinku, tapunku kunanqa ima informeman chaykunku, informe final, archivamiento. Ah, kayka upan uyan operachikusqanmantapas, sinqan operachikusqanmantapas igual. Chay sipu sipu kayninman lluchkay lluchkay churasqanman igual tapupayanqaku hinaspa ima informewan tukunqaku archivamiento. Yanqam wawqillaykuna kay congreso tapuq tukun, alliqchaq tukun, allinta ruraq tukun, eso es puro mentira, puro pantallazo wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay por caso Rolex archivachkankuña Fujimorismo plantea chay último informenta ruraykun kay mama Nitza Chacón. Informe final a la subcomisión, archivamiento por el caso Rolex. Amaña Boluarte investigación ñachu, archivaykusunchikña, ahí está, archivaykunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Así que no pasa nada con este congreso, yanqallam investigaq tukun, tapuq tukun, chaytaq ruranku a propósito-chusmi chay testigokunata manchachinankupaq, ah. Testigokunata eso se llama amedrentamiento. Ama kay Boluartepa o pipapas contranpi rimarunankupaqmi chaykunata ruwachkanku rikaw. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien. Kunan isuqa ya tukupayninman chaykullanchik kay programanchikta, kunanqa temprano lluqsimuspa temprano tukuchkanchik, ari kachkanraq riki mas rimarinanchikpaq, pero chaykamalla rikaw. Porque kay ondas del FM nisqanta solucionaykunanchikpaq vamos a hacer algunos ajustitos. Ripukullanchik, pasakullanchik wawqillaykuna, pallaykuna. Paqarin punchawkama mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamuchkasunchik.